vondoag mau mea to lieren, wäa hee es, von sien Wuat, un daut hee goot es. Amen. Soo, un waut mie hia bloos kloa met daut latste Leet Worshipping, dan docht ekj, un Jesus wort jebuaren aus een Baby. Jesus wos opp aus een Rada. Un Jesus storf aus een Laum. Oba Jesus stunt opp aus een Leiw. Un hee kjeem trigj aus een Kjennich. Un weetst du waut, un daut haft aula eene Uasoak fa die en mien Läwen. Wie woaren veleicht en ons Läwen dän seenen aus een kjliena, waut de kjliene Dinja deit. Oba wan wie am noda woaren kjanen lieren, dan woa wie am opp eemol seenen aus eena, waut de actually een Rada es, waut een Friesata es. Dan opp eemol haustich woa wie enwoaren, daut es een Laum, dee leeft ons. Dan opp eemol haustich woa wie enwoaren, daut es actually een Leiw, dee deit Dinja trajchtsaten, wua daut hee jehieet. Dan opp eemol haustich woa wie enwoaren, hee es Kjennich äwa aule Kjennichs, un daut wie am kjennen ons unjastalen. Weetst du waut ekj jleew? Wan wie ieescht waussen, dan wie woaren jieda Area en, woo Jesus veschieden en ons Läwen schaufen deit. Hee well ons nich bloos en ons Läwen sennen aus een Laum. Hee well aus een Kjennich sennen. Hee well Dinja trajchtstalen. Hee well Dinja trajchtfieren, soo daut du un ekj kjennen mea soo likjnen aus am. Amen. En Openboarunk sajcht daut, 1 Varsch 12 sajcht daut, siene Uagen, daut sajcht, daut sent aus Fieastrolen. Waut meent daut? Daut deit reinjen. Daut deit utreinjen. Un wan du un ekj en dän nenkjikjen doonen, eena sajcht, waut ons woat passieren, daut es utjereinicht worden. Un doa frei ekj mie too. Amen. Soo, Halleluja. Jo, hia es waut sea interessaunt, wie woaren een bät Offering äwagonen, oba fuaz de Bootschoft haben. Waut mie sea interessaunt es, wie doonen hia emma wada lieren von Offering. Emma wada lieren von Jelt, woo wichtich daut es, daut du un ekj nich daut Jelt to ons Gott haben. Daut sajcht nich, daut Jelt es daut Beeset. Daut sajcht, de Leew fa daut Jelt es de Wortel fa aule Beeset. Soo, wan du un ekj Leew fa daut Jelt haben, dan woat ons daut no aules leiden. Amen. Wan see sajen Prostitutes, daut sent de gaunz mieeschte, wan dee woaren Stäts foaren, dee waut äa Kjarpa vekjeepen doonen, dee doonen daut nich wäajen an daut soo scheen jeit. Dee doonen daut wäajen Jelt. Weetst du waut, en Jelt kaun Menschen läajen moaken, Jelt kaun Menschen stälen moaken, Jelt kaun Menschen huaren moaken, Jelt kaun Menschen irjentwaut doonen. Ekj hab hia mol ea jesajcht, een 20 Dolla kaun en diene Haunt ooda en een aundra siene Haunt sea veschieden sennen. Daut es nich de 20 Dolla de Trubbel, daut es en wäm siene Haunt dee bennen es. Soo, wan en die, en miene Haunt bennen es, woa wie sure moaken, daut wie daut Jelt nich leewen doonen. Wie leewen Gott. Amen. Soo, daut es sea, sea wichtich. Oba hia es een interessauntet Dinkj. Wie lieren emma von Jelt, daut wie kjennen noda woaren un wie kjennen mea weeten, waut et es. Oba hia wia een sea interessauntet Dinkj. Ekj läs et ieescht hia. Daut sajcht en 1. Johanes 2, Varsch 27, sajcht daut. Daut sajcht, weetst du, un opp Enjelsch sajcht daut, wie ons fält kjeen Liera. Ons fält kjeen Liera, wan de Heilje Jeist es ons Liera. Un dan kjikj ekj doa un dan läs ekj daut. Un weetst du, opp Plautdietsch sajcht et soo, steit, un doa klikjt mie waut, waut ekj noch kjeenmol ea jeseenen hab. Weetst du, waut et hia sajen deit? Oba jie haben dän Heiljen Jeist jekjräajen, un dee läft en junt, un jie haben daut nich needich, daut junt wäa belieren mott. Un dan docht ekj doaräwa no, de Heilje Jeist well die belieren, un wie sellen junt lieren. Aundre sellen mie lieren, wua emma wie sent. Ekj saul von junt lieren. Oba de Heilje Jeist well ons belieren. Wan du un ekj, weetst du, dit wia een Varsch, dee haft mie hia fein jeteekjent. Wan wie ieescht nich mea enne Kjoakj deeden, weetst du, een Stoot, daut wia wie een bät soo, ekj durf von kjeen mea lieren, dan deed wie dee fein teekjnen, dise Bibelvarsch, weetst du. Dit es woo de oole Bibel lach, dee, weetst du, dit es sea vekauft. Dit wia miene ieeschte Bibel, weetst du, oba waut? Dit es yours, oba dit hab ekj jeteekjent, dise Varsch hia, wie, daut weet ekj noch. Dise Bibelvarsch, dee teekjend ekj hia un soo. Un dise Bibelvarsch wia mie sea wichtich. Wuarom wia mie dee wichtich? Wan ekj docht, ekj docht mie von kjeen mea lieren loten. Ekj hab Heilje Jeist. Un nu opp eemol woa ekj en, ekj hab mie väl to väl to lieren. Ekj kaun von jieda een lieren, met wäm ekj toop sie. Un dan fruach ekj mie, wuarom meent hee? Un dan sajcht hee, de Heilje Jeist well die belieren, daut du veendat kaust woaren. Oba Menschen kjennen die bloos lieren, daut du daut seenen kaust, waut die fält to endren. Moakt daut Senn? Mien Läwen scheft gaunz, wan ekj dit hia sach. Ekj docht soo, wow, dit es interessaunt. Weetst du, opp eemol haustich, sitst du, waut du Joaren aul jeseenen hast, opp eemol haustich kjemt een Licht rut. Aus wie seenen, opp eemol haustich de Bibel läsen, hast du veleicht aul 20 Mol äwajeläst. Opp eemol haustich, dan sajcht de Heilje Jeist, ekj well die noch mea lieren, daut du daut kaust. Wie weeten, daut Paulus wia een Liera. Wie weeten, daut Johanes wia een Liera. Wie weeten, daut dee dän aula lieren deeden. Soo, wuarom wudd Johanes dit hia oppjeschräwen haben, soo steit? Dee haft daut fa eene Uasoak oppjeschräwen. Un dan woa wie nich de Tiet schuwen. Dan woa wie kjikjen, waut daut meent. Un dit es waut ekj doa rutkjrie. Un wan jie mea Openboarunk haben von daut, komt well ekj lota mie, sajcht mie daut. Oba dit es waut ekj hia seenen kaun. De Heilje Jeist well die belieren, daut du kaust veendat woaren, oba wie kjennen die lieren daut, waut jie wellen met doonen. Amen? So God is good. Amen. Hallelujah. God is good. So, wie woaren de Bibelvarsch hia nodachen un dan woa wie dee äwaläsen. Un dan woa wie doaraun denkjen. Du un ekj woaren jelieet hia vondoag. Un de Heilje Jeist well die belieren, daut du veendat kaust woaren. Wie kjennen hia läsen toom lieren. Oba de Heilje Jeist well die nich bloos han toom lieren. De Heilje Jeist well die veendren. Mie veendren. Jieda eena, wäa hia bennen es. So, wan wie dise Varsch läsen, dan woa wie dee nich bloos läsen toom lieren. Woa wie dee läsen toom belieet woaren, daut wie veendat woaren. Amen? So, woa wie dee vea Varsch äwaläsen, daut es Maleachi 3, Varsch 10 bat 12, sajcht et, es dit, oh, ekj well nich mea kjikjen, see aula stonen doa. Ah, come on, no, I'm just kidding. Wie haben nich väl stonen durft, nä. Okay, so, woa wie daut hia soo aula sajen, daut sajcht et dit. Brinjt daut volle Tieendel opp daut Woatshus nenn, daut doa waut Äten en mien Hus sent, un prooft mie nu en dit, sajcht de Herr von de Armee. Aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen drauf jeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka opphoolen fa junt, soo daut doa nich woat june Frucht opp dän Flakj kaputt moaken, un aun dän Wien saul et uk nich fälen opp june Stap, sajcht de Herr von de Armee. Un aule Nationen woaren junt jesäajent han, wiels jie woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Herr von de Armee. Ekj jleew dit un ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Halleluja. Nu es daut tweede, es fa dee, wäa doa sennen deit, 2. Korinta 9, Varsch 6. Hia hab wie groote, groote Dinja jeseenen hia, un soo besonda hia en dän Herrn sien Hus. Wie sent aules een groota Säajen. Un wie seenen ons aula wäajen rom. Un dan schriewen wie. So, amen. So, wie woaren wada los sennen. Okay, wie doonen eenmol sennen, oba nu woa wie fresch los sennen. Daut sajcht et dit. Denkjt doaraun, wäa doa spoasom seit, woat uk mol spoasom arnten. Oba dee, dee met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Ekj jleew daut un ekj näm daut aun en Jesus sienen Nomen. Halleluja. Un dan fa dän Jäwa, Lukas 6, 38. Daut sajcht et dit. Jäft un junt woat eene goode Mot, doljedrekjt, toopjescheddat un äwavoll en de Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Thank you, Jesus. Halleluja, Jesus. Daut du ons wiesen deist. Un daut du soo jieren west han, daut wie sellen aun denkjen, waut wie doonen. Daut daut een Unjascheet moaken deit. Ekj dank die, Jesus, krakjt vondoag un jrods. Jieda eena, wäa hia bennen es. Un jieda eena, wäa dit hieren deit. Daut wie woaren reed sennen, om sajen, wie sent nich bloos Hiera von daut Wuat, sonda wie sent Doona von daut Wuat. Thank you, Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. What a mighty God we serve. Dise latste Varsch, waut wie hauden, daut sajcht et dit: Jäft un junt woat jejäft woaren. Oba wie aus een Volkj, waut sajen, wie sent een Christenvolkj. Vesto wie daut, waut wie jäwen doonen, ons woat jejäft woaren? Onse Tiet, ons Jelt, onse Leew eena toom aundren. Weet jie daut, Jesus kjikjt nich un sajcht, du deist daut bloos wäajen, na jo. Dee sajcht, du seist en Gott sien Rikj nenn un ekj woa daut vejelten. Jleew daut, waut ekj jesajcht hab, un du woascht daut han. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Amen. God is good. Halleluja. Wan dee Varsch, dee hab ekj hia mol must to mie sajen en mien Läwen. Weet jie, mie felt emma soo, wan ekj de gaunz busyste Tiet hab, dan funk mie somebody aun well räden met mie. Un weet jie waut? Un ekj jleich daut. Ekj jleich Menschen to halpen. Jo, daut es scheen. Ekj sie beroopen fa daut. Ekj weet daut goot. Oba daut ekj dise Varsch nich jleew, daut ekj daut mott doonen. Daut ekj daut jleew, wan hee mie beroopen haft, Daut ekj woa mie leiden loten un ekj woa sajen, wan hee jesajcht haft, dan es daut bäta, daut ekj daut doo. Un weetst du waut, un daut brukt jieda eena von ons. Wie sent aula veschieden. Oba wie haben aula somewhat, waut wie motten ons hanlajen un sajen: Gott, du best noch äwa dit. Un ekj well haben, daut hia bennen em Harn sien Hus jieda eena woat aun denkjen: Waut motst du hanlajen vondoag? Wie doonen hia nich bloos waut nenjäwen. Wie lajen ons Läwen han. Wie wellen veendat sennen. Wie wellen nich bloos de Kjoakj sennen, waut doa sajcht, dee doonen dän 20 nenlajen. Nä, wie wellen de Kjoakj sennen, waut de Läwes veendren deit. Un daut fangt bie die aun. Un mie. Soo ekj well haben, wan wie waut hanlajen vondoag. Veleicht hast du somewhat en die, waut du nich weetst, du sust soo lang mau met dit Dinkj aundasch haundlen. Woa wie jehuarsom sennen to am. Jeit nich om mie. Et jeit om dän leewen Voda em Himmel. Amen. So God is good. So ekj spräakj een Säajen äwa waut emma jie jäwen doonen, daut jie woaren jesäajent sennen un sien Nomen woat wieda veharlicht woaren. Es Jeläajenheit to jäwen. Halleluja. Es Gott nich goot? Woo, Jesus. So, wie wellen aula welkom heeten. Teacher Ona on stage. Come on. Halleluja. Dit wia jistren de Jeburtsdach, so. Oh, come on. Jo, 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 jeff dee mau ne Haunt. Come on. Waut woascht du, 27? 27, hee es aul oolt, weetst du waut? Jo, daut es waut, de Tiet jeit bosich. Jrods wia see noch mau 26, dee es aul 27, so. Jo. Amen. De Tiet jeit bosich verbie un daut es wuarom daut Läwen scheen jeit. Some Menschen moakt daut een Roa, wan daut Birthday es, un mie deit nich, so. Sent bloos Nummasch. Un Jesus es deselwja, jistren, vondoag, fa aule Eewichkjeit. So, wäa es jesäajent? Jieda eena, wäa een Kjint Gottes es. Un doa es kjeena, waut nich jesäajent es, waut nich, wan du Gott sien Kjint best, dan best du jesäajent. So, un wan wie jesäajent sent met jieda jeistlichen Säajen, nu woa wie wada mea lieren. Un that was powerful, waut John doa säd. De Heilje Jeist deit ons belieren un wie doonen lieren. That's a revelation. Ekj hab daut foaken jeläst un jewundat, waut meent dee? Selfst lieed de Menschen. Selfst, un dan sajcht hee hia, wie brucken nich Lierasch han. Un daut meent actually Belierasch. Because wie kjennen nich belieren, bloos lieren. Un belieren es dän Heiljen Jeist siene Oabeit, because daut es de transformation, waut hee deit. Wie kjennen ons nich transformieren, daut es dän Heiljen Jeist siene Oabeit. So that is so powerful. I took it, it's mine. Jieda revelation, waut wie kjrieen, veendat ons Läwen. Un daut deit dolla actually aus waut wie enwoaren. Aules, waut Heilje Jeist ons openboat, daut transformieet ons. Wan wie daut receiving, wan wie daut bloos hieren un wie sent nich doona, dan nutzt ons daut nich. Oba wan wie daut receiving un wie jleewen daut un moaken daut to mient, dien Läwen woat veendat. Un daut es waut vondoag woat passieren. Ekj expect daut, ekj sie gaunz met high expectation, bat doa wua wie sent, daut wie woaren noch bäta weeten, waut Gott von ons jesajcht haft. Because daut Wuat es to waut? Toom ons sanctifyen. Jesus sajcht, daut Wuat, de Woarheit sanctified junt, deit junt heilich moaken, oba de Woarheit es de Heilijunk. Soo daut Wuat deit ons sanctifying, de Woarheit, waut daut Wuat es, daut deit ons heiljen. Soo, un je mea wie daut Wuat en ons nenkjrieen, je dolla moakt daut ons Läwen, daut Jesus to seenen es. Un daut es de eensje Uasoak, daut wie Christen sent, om Jesus moaken seenen, to seenen sennen. Aus wan daut nich de Uasoak es, to waut well wie Christ sennen? To waut well ekj Christ sennen? Wan Jesus nich saul to seenen sennen, to waut well wie Christ sennen? Dan sell wie ons actually opp iernst froagen. Veleicht sent doa soone, dee wellen bloos nom Himmel. Oba wan du bloos nom Himmel west, dan weetst du nich, waut du hia opp de Ieed vespält, doaderch daut du Gott nich kjanen lieescht. Soo, doawäajen woa wie aus Kjoakj dän kjanen lieren. Un wie sent bie 2. Korinta, bie de 3. Varsch, en de 2. Korinta, 3. Kapitel, de ieeschte Varsch, daut es waut, wua wie sent. Nich väaje Friedach, eene Friedach ea wie, saj ekj daut rajcht? Väaje Friedach wia wie hia nich, nä? No, eene Friedach ea. Dan wia daut, daut wie sent to väle een Jeroch toom Läwen un väle een Jeroch toom Doot. Un daut es sea powerful to weeten, wäa du en de Jeistawelt best. Because en de Jeistawelt, Gott sitt gaunz waut aundret aus waut wie fa ons seenen, ooda denkjen, ooda even von ons selfst jleewen. Un nich mau bloos Gott met aul de heilje Enjel, oba uk dän Fient met siene Enjel sitt waut aundret väl mol aus waut wie selfst jleewen. Un wan wie dan Gott kjanen lieren, dan kjenn wie soo seenen aus Gott sitt, daut sajcht, dee waut de pure en Hoat sent, dee woaren Gott seenen. Soo wan wie Gott seenen, dan weet wie sien Wellen. Wiels Jesus säd, ekj doo bloos daut, waut ekj von mien Voda see. Soo wan wie bloos daut woaren seenen, daut meent, wie motten daut vestonen, daut wie ieescht em Hoat aul sent, wan du Jesus doa bennen hast. Wiels wan du aus een vedaumda Mensch denkjst, dan woascht du vedaumde Dinja emma wäarent wajch doonen. Un nu woa wie mol aunfangen, dise Varschen to läsen. Un mien Jebäd es vondoag, daut Holy Spirit woat actually kjennen de Oabeit doonen met dit, waut hee jeplont haft. Un ekj jleew, daut daut doa woat. Soo, daut sajcht es dit, 2. Korinta, de 3. Kapitel 1 bat 6 woa ekj läsen. Daut sajcht: Fang wie wada aun, ons selfst väatolowen, ooda bruck wie soo aus atelje de Välowungsbreef aun junt ooda Välowungsbreef aun junt ooda Välowungsbreef von junt? Un waut hee hia von räden deit, doa rät Paulus actually von, wie weeten, Paulus moakt daut emma wada kloa, hee wia nich von Menschen jewält, hee wia von Gott jewält. Un wua Paulus daut hia aun jeit, wie weeten, de Schreft to de Korinta, daut sent siene jeistliche Kjinja. Un de Kjoakj, wua hee oppbuen deed, de Kjoakj, waut hee trajchtwiesen un lieren deed. Un daut jinkj uk om faulsche Aposteln, daut jinkj om Liera, waut dee mank sikj hauden. Un Paulus well daut hia Dinja kloa moaken, waut daut doa om jeit. Un waut hee hia meent, daut sajcht, ekj haud daut hia opp Enjlisch, he means that his change and faithful life among them is proof enough. He does not need human papers to prove his work. Daut es von waut Paulus hia rät. Dee rät hia von, ekj bruck mie nich proowen to junt un jie brucken junt nich proowen to mie. Un wäajen waut daut soo wia, Paul faced critics en Korinta un dee twiewelden dän Wieet un de authority, waut Paulus haud äwa de Kjoakj. Dan sajcht hee, aundre, waut doa traveling deeden un waut de teachers wieren, dee hauden oppjeschräwene Papieren, om to proowen, wäa see wieren. Un doawäajen sajcht Paulus, ekj bruck nich. Ekj bruck mie nich proowen, wäa ekj sie. Paul says the believers in Corinth are his true proof. Soo, wan wie nu woaren wieda läsen, dan weet wie krakjt, wuarom Paulus sajcht, hee bruckt sikj nich proowen. Hee bruckt nich een recommendation. Hee bruckt nich, daut Menschen am endorsing, am uthoolen un lowen un sajen, dit es wäa du best. Hee sajcht, wie woaren mol läsen, waut hee sajcht. Varsch 2 sajcht hee, jie sent ons Breef. Dee rät hia von een epistle. Een Breef un een epistle es väl mea aus bloos een Breef, wan Paulus ons wudd een Breef jeschräwen haben, ons hia, un daut es eene Grupp, eene Kjoakj, aus daut wia, wan daut een epistle wia, daut wia eene publicly Bekauntmoakunk, waut de public läsen sull. Daut wia nich bloos fa de Korinta, daut wia een opnet Dinkj. Un doawäajen sajcht hee, dit es een epistle. Dit es een Breef, jie sent een Breef, sajcht hee, mie fält kjeen Breef. Wie weeten vondoag, väle Menschen haben pastor license. Un ekj jleew uk nich, daut daut oajch es, wan daut Jesaz soo es, dan lot daut soo sennen. Oba wan daut daut eensje wia jewast, waut Paulus haud, pastor license, daut approved noch nuscht. Soo, wan ekj pastor license hab, daut approved bie Gott noch nuscht. Jieda eena von ons wudd kjennen Staut fa een Pastor License moaken, oba du approved noch nich, wäa du best. Gott approved die, wäa du best. Hee sajcht: "Ekj bruck mie nich fresch lowen, horch mol wäajen waut nich. Wiels Varsch 2, jie sent ons Breef, sajcht hee, en onse Hoaten jeschräwen, erkaunt un jeläst von aule Menschen." Jie sent de Breef, sajcht hee. Ekj bruck nich een Breef un een Fupp han un Papia, toom daut proowen, wäa ekj sie. Wäajen waut? Daut es openboa, daut jie een Breef von Christus sent, derch onsen Deenst jeworden, jeschräwen, nich met Tint, oba met däm Jeist von dän läwendjen Gott, nich opp steenane Toflen, oba opp fleeschliche Hoatestoflen, sajcht hee. Nu woa wie mol bat hia. Hee sajcht: "Jie sent de Breef", sajcht hee. "Ekj bruck nich waut han toom daut proowen." Wäajen waut sajcht hee? "Jie sent de Breef." Jie sent, daut es openboa, daut jie een Breef von Christus sent, sajcht hee. Jie sent een Epistel, jie sent een Breef, junt es to läsen. Un soo aus ekj säd, een Epistel es nich irjentwaut, bloos eene Note ooda een letter, waut bloos somebody läst. Daut läsen see aula. Public läst daut. Sajcht hee, un daut es waut jie sent. Jie bewiesen daut, daut daut Woakj, waut ekj jedonen hab, es een Breef bekomen. Un sajcht hee, un dis Breef es nich met roodet, ekj meen met jreenet ooda met bleiwe Tint jeschräwen, daut es actually met roodet. Un daut es met Jesus Christus sien Bloot. Un opp Hoaten, sajcht hee, opp Hoaten, nich opp Steentoflen. Steentoflen stunt daut Jesaz bowen. Jie sent nich aul unja dem Jesaz, jie sent opp Hoaten oppjeschräwen un jie sent een Epistel bekomen, jie sent een Breef bekomen, fa rein aulem toom läsen. Un dit es actually waut du best, fa rein aulem toom läsen. Een Breef fa rein aulem toom läsen. Wua emma du jeist, du best een opna Breef. Dee woascht du nich vestäakjen, daut es bloos wäa du best. Oba de Froag es dan nu, wäa sie ekj? Dan best du wadajebuaren, daut es de Froag. Wan du wadajebuaren best, dan motst du bloos utfinjen, wäa sajcht Gott dan nu, wäa ekj sie. Dan daut es de Breef, waut jeschräwen steit. Nich waut du die feelst, nich waut du die vedeenst, nich waut du jleefst, oba daut, waut Gott von die jleeft, daut steit opp däm Breef. Un waut daut interessaunte Dinkj es, dee sajcht hia nich, jie sent een Epistel von Miracles. Daut es een Breef von Miracles. Een Breef von Heilung. No, von waut dee rät, von daut Läwen es jetransformieet. Haud daut, waut Paulus doa jedonen haud. Un wan de Läwes jetransformieet sent, daut es oba väl mea aus een Miracle. Daut es väl mea aus eene Heilung. Daut es väl mea aus een Wunda. Läwes motten jetransformieet woaren en Jesus Christus, soo daut de Woarheit to läsen jeit, wua emma ekj sie, wua emma du best. Soo ieescht haud wie, wie sent een Jeroch, ons es to rikjen. Wua emma wie gonen, wie sent bloos een Jeroch. Toom Doot ooda toom Läwen. Dee waut veloaren gonen, dee rikjen doot, wan dee die seenen aus wadajebuarne Kjint Gottes. Oba dee waut doa jerat sent, dee rikjen Läwen. Un hia es et, du best een Breef. See, ons es to rikjen, ons es to läsen. Soo, wan ons to läsen es, dan väle von ons denkjen nu veleicht aul irjentwaut sea von dit. Un wie weeten krakjt, waut to de Welt jehieet, waut toom Fleesch jehieet. Un wan wie nich ernieet sent, daut es waut ons nu biefelt. Wan du nich ernieet best, daut es waut die nu biefelt, waut de Menschen seenen von die, waut de Menschen läsen von die, wan ekj een Breef sie. Un doawäajen mott wie aus wadajebuarne Menschen Gott kjanen lieren. Dit es daut eewje Läwen, Gott kjanen lieren. Jesus Christus, dän eensjen woaren Gott kjanen to lieren. Wäajen waut es daut soo wichtich, dän kjanen to lieren? Woa wie nich fa aule Eewichkjeit met dän toop sennen? Woa wie dän doa nich kjanen lieren? Amen. Oba wan du hia dän nich kjanst, dan woascht du krakjt soo läwen aus Fleesch läwen deit. Un waut daut Fleesch fa Woakjen haft, es kloa. Daut es ons kloa, de Woakjen vom Fleesch. Strieden, jachen, jäajenaun sennen, doll sennen, utbrellen, drinkjen, Hurarie, stälen. Dit es ons aula bekaunt. Dit es daut Fleesch von Woakjen. Soo, wan wie Gott nich kjanen lieren, du best veleicht wadajebuaren, oba wie kjennen nich em Jeist läwen, onen Gott kjanen lieren. Soo, wan wie dän kjanen lieren, daut es fa ons daut kloa woat, waut opp däm Breef jeschräwen steit, woona du un ekj bekomen sent. En dise Breef, wie haben de vea Gospels, daut es Matäus, Markus, Lukas un Johanes, daut sent de Gospels, daut es daut Evangelium. Un dan hab wie 23 Epistles, Breef, en Niee Tastament. Vea Gospels un 23 Breef. Daut es waut wie em nieen Bunt haben. Un de Gospels, dee openboa, daut es de Kopp von Jesus. De vea Evangelienbieekja es de Kopp von Jesus. Un de 23 Breew, daut es de Jeschicht von Christus sien Kjarpa. Ieeschtens de Kopp, daut es de, Tiet, saj ekj Apostel, Gospels, de Evangelium. Un dan de Story von de Breew, daut es de Kjarpa. Soo de Gospel, de Evangelium, de vea Bieekja, dee openboaren dän Kopp von de Kjoakj. Un dan, un de Breew, dee openboaren dän Kjarpa von Christus. Un de Gospel es ons Herr Jesus. Un de Breew es daut foadje Woakj von Jesus. Soo, du best daut foadje Woakj von Jesus. Ekj sie daut foadje Woakj von Jesus. Wie sent de Evangelium hia bekomen. Hia, Gott openboat sikj derch wäm? Derch dee, waut wadajebuaren sent. Derch dee, wäa Jesus aunjenomen haft, openboat Gott sikj. Soo aus Jesus openboat dän Voda. Dee wees ons, ieescht dee hia wia, dee wia een opna Breew, dee wees ons, wäa de Voda es. Un nu daut Jesus trigjjefoaren es, nu wies wie, wäa Jesus es. Jesus wees, wäa de Voda wia. Wie wiesen, wäa Jesus es. Un wan wie wiesen, wäa Jesus es, daut es daut foadje Woakj vom Kjriez, wua Jesus nu sajcht, nu es et foadich. Jesus haft jesajcht, daut es foadich. Un jieda eena, dee doa wadajebuaren es, representieet daut foadje Woakj aul. Du best nu the finished work of the cross. Du best daut, to waut Jesus kjeem. Du best daut, wäajen waut Jesus no de Ieed kjeem. Wiels du hast am aunjenomen. Oba väle von ons, wie haben dän aunjenomen, oba wie weeten nich, wäa daut es. Un doawäajen doo wie am kjanen lieren derch daut Wuat. Wan du kjemst receiving, dan woascht du dän bäta kjanen lieren. Dan woat dien Läwen sikj veendren. Un du woascht aunfangen, wan du tus en Jemeenschoft met Gott best, du woascht seenen, dit fangt bloos aun Senn to moaken. Ekj fang aun Vestentnis to kjrieen. Hab jie doa mol äwa jedocht? Ekj docht äwa nu dise Wäakj, Pastor Pryor, von dee, ekj acht dee sea, sea huach. Ekj hab sea, sea väl jelieet von dee. Un daut interessaunte Dinkj, wie kjrieen nu, wan ekj waut hia wia prädicht, dee kjrieen dise Varschen. Daut es nich Accident. Daut es Heilje Jeist jeleit. Oba waut see, een Short waut ekj hieed dise Wäakj von dee, see säd, Menschen, dee moaken sikj emma schwoa met, oh, doa woat Hungaschnoot sennen de latste Tiet. Un dee räden emma von physische Hungaschnoot. Oba weet jie, en woone groote Hungaschnoot wie jeistlich sent? Daut es nich Revelation Knowledge. Menschen läwen nich en Revelation Knowledge. Dee läwen nich en Daily Bread. Jesus sajcht, es dit: Bät fa dachdäachlichet Broot. Un daut wia noch eene Revelation dise Wäakj derch Christina un Willi. Like the Daily Bread, sajcht dee, sell wie nu froagen. Nich daut Broot waut jewast es, nich waut kjemt, waut doa es. The Daily Bread, waut ons dän Hunga stellt. Dee wia, sajcht Jesus, es daut Broot. Hee es daut Broot. See, wuarom es de Hungaschnoot, wan doa Broot es? Wiels Menschen jleewen daut nich. Dee vetruen daut nich. Wäajen wie sent wua nenjeroden, wua Menschen sea, sea lieejen doonen. Un weet jie daut, je dolla Menschen lieejen, je weinja vetru wie Gott? Wäajen waut es daut soo staut? Wiels du een opna Breef best. Du representieescht Jesus hia. Un wan du lieejen deist, daut moakt wie soo loten, dit es wäa Gott es. Un de Menschen wellen sikj nich mea to vetruen, wäa Gott es, because daut Wuat es nich woa. Dee kjennen ons Wuat nich mea jleewen. Un waut dan noch dän, waut see nich seenen kjennen? Because Menschen sent focused on waut ekj seenen kaun. Soo ekj well die vetruen aus een opna Breef, un daut es oba nich mäajlich, dan jleew wie, dit es woo Gott es. Krakjt soo met onse Kjinja. Soo aus wie to onse Kjinja sent, soo aus wie to dee räden, wie sent een Breef to dee von dän himlischen Voda, un daut es woo wie wiesen, woo Gott sitt. Un krakjt doa, woo wie ons benämen en Christus Jesus un woo wie am kjanen lieren, soo woaren onse Kjinja metkomen un soon Breef läsen dee aus waut wie läwen. Wäarent wie gaunz waut aundret veleicht aul sent jeworden aus waut wie läwen. Wan du wadajebuaren best, wan du von dit Wuat wadajebuaren best, dan best du nich daut Wuat bekomen, waut Fleesch bekomen es. Soo aus hee es, soo sent wie vondoag. Horch mol, waut Petrus sajcht. 1. Petrus 1,23 sajcht es dit. 1. Petrus 1,23 sajcht: Jie sent wadajebuaren, nich von de corruptible seed, but ne uncorruptible, derch daut Wuat von Gott, waut läft un fa emma blift. Derch waut sent wie wada jebuaren? Derch daut Wuat. Met von de Sot, waut doa nich jeit to corrupting. Soo, du best daut Wuat, derch daut Wuat best du wada jebuaren. Un daut Wuat es nu Fleesch bekomen. Du best nu daut Wuat bekomen. Wan daut butaschte, waut du sitst, es nich daut, oba daut bennaschte, deepste es nu Jesus. Daut es Jesus en ons un du en Jesus. Soo daut Wuat, von daut sent wie wada jebuaren. Soo daut kaun niemols vegonen. Dee sajcht, miene Wieed woaren niemols vegonen. Soo doawäajen, wan du eene wada jebuarne Persoon best un du blifst en daut, woascht du niemols vegonen. Du best von een Wuat wada jebuaren, waut nich vegonen kaun. Moakt daut Senn? Du best voll Eewichkjeit eene niee Persoon, wan du woascht em Gloowen bliewen. Du hast nich een Twiewel aun, äwa Nacht woa ekj auffaulen. Daut es eene decision, em Gloowen to läwen. Soo, wan wie nu wada jebuaren sent, von een Wuat, waut doa nich eene corruptible Sot jejäft haft. Soo, un wie sent opp een Breef, un dee Breef es krakjt von daut Wuat jeschräwen. Du best krakjt met dit Wuat oppjeschräwen. Jesus Christus es daut Wuat. Un du best nu de Breef, waut Menschen läsen. Un dit es, wua wie dan, wan wie nich weeten, wäa wie sent, un wie weeten noch mol aule eentoogs doavon. Jieda eena, wäa haft aunjefongen, Jesus kjanen to lieren, daut es bloos de Aunfank. Daut es noch mol bloos de Aunfank. Un wan du daut nich mol hast, dan fang von doa aun, dän kjanen to lieren. Wäajen dän kjanen lieren jeit wahrscheinlich soo scheen. Because dan woascht du weinja un hee mea. Un daut Joch, daut drekjt dan nich. Un dan doo wie von am lieren un hee es von Hoaten sanftmootich. Soo nu daut wie, daut Paulus hia sajcht, daut hee, wie sent de Breef, sajcht hee, waut von am jeläst woat un jeseenen. Wie woaren mol noch de äwaje Varschen uk noch läsen. Un dan woa wie mol kjikjen, waut kjenn wie dan nu doonen, wan du een opna Breef best, daut du dan nu uk daut Läwen woascht, waut Gott die to beroopen haft. Wie woaren mol Varsch 4 läsen. Un soon Vetruen ha wie derch Christus to Gott. Nich daut wie ons selfst utfähich sent. See, dee sajcht, see, wie brucken ons goanich proowen. Wiels wie han ons goanich selfst fähich jemoakt, daut haft Gott jedonen. Un doaderch daut Menschen Läwes veendat woaren, daut prooft daut aul, wäa du best. Doawäajen brukst du die nich selfst proowen. Dee sajcht, Varsch 5, nich daut wie von ons selfst ut fähich sent, waut to denkjen, aus von ons selfst, oba onse Fähichkjeit es von Gott. See, wie han nuscht, ons haft nuscht fähich jemoakt, om ut ons selfst waut von ons selfst to denkjen, wan du waut ieescht best bekomen, waut Gott jesajcht haft. Daut jeit noch emol trigj no Gott, wiels onse Fähichkjeit kjemt von Gott. De Mäajlichkjeit, daut du dit kaust sennen, kjemt von Gott. Daut hast du goanich selfst jedonen. Doawäajen kaun sikj kjeena puchen, daut es een Jnodenjeschenkj. Daut Jeschenkj hast du nich ut Vedeenst jekjräajen, ut Jnod. Un dan sajcht de Varsch 6, dee ons uk fähich jemoakt haft to Deena vom nieen Bunt. Dee haft ons fähich jemoakt toom Deena sennen vom nieen Bunt. Nich von de Buakstow. See, hia soo väle Menschen han nich Vestentnis äwa de Buakstow un von dän nieen Bunt. De Buakstow es daut Jesaz, un daut Jesaz vedaumt die fa emma. Du kaust soo sea oppmäten wellen, soo sea proowen aus du west, du feelst die noch emma vedaumt. Daut es noch emma nich jenuach. Wan du Dach jestorwen hast, feelst noch krakjt soo schuldich aus zemorjes, aus du oppstunst, aus du eene Entscheidunk muakst, von doa woa ekj et rajcht doonen. Soo owes weetst, waut du nich rajcht jedonen hast. See, doawäajen, daut es unja dem Jesaz un de Buakstow, sajcht hee. Un dan sent väle Menschen, dee haben Anointing, dee sent jeroopen. Gott haft dee en een fivefold ministry nenjeroopen un dee sajen: "I'm not qualified." Un dit es krakjt waut daut meent, du best nich qualified, du hast die nich jequalified. Gott deit dee, waut hee roopt, qualifying. Nich jleewen, ekj mott qualified sennen, om em Deenst gonen fa Gott. No, hee deit die qualifyen. Du kaust die nich mea qualifyen. Soo lang aus du west fein jenuach woaren, best du unja de Buakstow von Jesaz un daut moakt die doot. Daut es eene Kjwälarie, daut nemt daut Läwen bloos aula ut die rut. Du feelst die vedaumt, veacht un du weetst bloos, daut moak ekj nich. Un dan sajcht hee, wiels de Buakstow, nä, wie woaren noch eemol de Varsch läsen. Dee ons uk fähich jemoakt haft to Deena vom nieen Bunt. Wäa haft ons fähich jemoakt? Wäa moakt ons fähich? Gott derch Jesus Christus. Nich von de Buakstow. Waut es de Buakstow? Daut Jesaz, waut opp Steentoflen jeschräwen wia, oba von däm Jeist. Wiels de Buakstow moakt doot, oba de Jeist moakt läwendich. Hia wie dit. Wan wie unja de Buakstow läwen, daut moakt ons doot. Because du kaust daut nich. Daut es soo schwoa, du feelst die soo vedaumt un du jleefst, daut woat never aunrieekjen un du best rajcht. Daut woat nich. Daut woat nich. Väle wadajebuarne Christen läwen hia, dee weeten, daut woat nie nich aunrieten. Dee kjennen eemol jenuach jleewen, ekj woa nich no de Hal gonen. Oba de äwaje Läwenstiet unja däm Jesaz läwen. Nu wellen dee noch de rajchte Kjleeda aunhaben. Nu wellen dee noch de baste Mama un de baste Papa sennen. Nu wellen dee noch de baste Business haben. Nu wellen aules, nu jeist trigj unja de Buakstowen, proowst daut rajcht to doonen un mist daut emma wada un wada un du feelst die doot un vedaumt. Un hia mott wie dän Jeist Gottes de Jeläajenheit jäwen, dee ons fäich moakt daut to doonen. De Jeist es daut Läwen. Soo wie ekj räd ieescht von daut Wuat, opp daut Wuat to veloten. Jesus sajcht en Johanes 6,63, sajcht hee: "Mien Wuat es daut Läwen." De Jeist es dee, waut junt daut Läwen jeft, un sajcht dan: "Daut es mien Wuat." Sien Wuat jeft ons daut Läwen. Doawäajen mott wie sien Wuat vetruen, sien Wuat jleewen, daut receiving, daut bekjanen, un opp daut acting, because daut es daut Läwen. Daut es nich de Buakstow, daut es daut Läwen. Un dise Openboarunk, dise revelation knowledge kaun bloos de Jeist Gottes ons jäwen. Wie kjennen soo sea prädjen aun daut aus wie wellen, oba wan du Heilja Jeist nich woascht Fräd jäwen, die daut halpen to unjascheiden von de Buakstow ooda vom Jeist, daut nutzt die nuscht. Hab jie daut aul jeprooft? Like, ekj wia eene Tiet, waut du, ekj kunn daut nich vestonen, daut moakt mie doot, oba daut klikjt niemols wuarom. Ekj kunn nich toop kjrieen wuarom. Un daut haft krakjt to doonen met du west rajcht doonen. Du west die waut vedeenen. Du west mol goot jenuach sennen. Du west daut mol nokomen. Un daut es 100% onmäajlich, daut kaust du nich. Daut es wua Jnod nenkomen deit. Soo nu, wan du weetst, ekj sie von de uncorruptible seed wadajebuaren. Ekj sie een Breef, sajcht Paulus. Un ekj sie een Breef jeschräwen von dän Jeist Gottes. Soo, nu, woo kaun ekj dan nu aun daut läwen, daut mie daut nich vedaumt? Bloos dit weeten, daut du een Breef best, daut vedaumt die. Du feelst die vedaumt. It's like, es daut Woarheit? Un daut es actually Woarheit. Doawäajen mott wie nu weeten, woo de Jeist Gottes ons leiden well em Läwen, daut hee nich brukt unja Vedaumnis to läwen. Krakjt soo aus, wie weeten, wie haben een Vekloaga. De Openboarunk sajcht waut, wie haben een accuser. Dee vekloagt ons Dach un Nacht, beschuldicht ons Dach un Nacht. Dit es noch nich to Enj. Dit es actually waut hee deit. Ons Dach un Nacht beschuldjen. Un doa steit jeschräwen, ekj sie een Breef. Un dee beschuldicht die met eene gaunze Rieej Sachen. Von waut, bloos von dee, wan du bloos von dee trigj denkjst, dan es aul jenuach to beschuldjen. Ooda stemt daut nich? Ooda jleefst du, du best soo selfstjerajcht, daut du daut nich mea sitst? Wan du ieescht jleefst, ekj hab von dee nuscht orrajcht jedonen, dan best du selfstjerajcht. Because kjeen Mensch ut sikj selfst kaun rajcht doonen. Daut brukt dän Jeist Gottes, daut wie rajcht doonen. See, de Däwel es een accuser. Daut es een Beschuldja. Dee woat ons rein emma beschuldjen. Dee woat aunkomen sajen: "Oh, wan du mol soo väl Gloowen haudst aus jan Prädja, dan wudd et schaufen. Wan du mol soo väl Gloowen haudst aus jan Maun, jane Fru, ooda uk mol soo aus een Kjint, Jesus sajcht je soo aus een Kjint, dan wudd et aul schaufen, dan wurscht du moakjen." Un dee beschuldicht die rein emma met, du hast nich jenuach Gloowen, du hast doamet jesajcht, du hast doamet bewäsen, du hast et nich jemoakt, un dan noch eene gaunze Rieej mea, waut dee die emma beschuldjen deit. Dach un Nacht beschuldicht dee die, un dee woat daut soo lang doonen, bat du ieescht weetst, wäa du best. Dee woat nich opphieren, oba dee woat die nich mea raufkjrieen, met wan dee daut deit. See, wie doawen nich jleewen, daut de Beschuldja woat opphieren met siene Beschuldjungen. Oba dee woat nich mea eene Hold kjrieen aun ons, wan wie ieescht weeten, wäa wie en Jesus Christus sent. Wie opp eemol Jnod kjanen lieren, dan opp eemol kaun dee ons nich mea beschuldjen. Prooft dee? Yes, kjemt daut doaropp aun? Yes. Un daut es, wua du stell helst. Un Heilja Jeist de Jeläajenheit jefst, die to priefen. Soo aus ekj säd, daut mott Heilja Jeist mott die unjasieekjen. Wan du daut selfst deist, du fangst bloos Beschuldjungen. Because ons ieejnet Vestaunt es jäajen Gott. Dee es Fient jäajen Gott. Dan hab wie noch een Fient, een Vekloaga, een Beschuldja, waut ons Dach un Nacht vekloagt. Soo, wan wie nu aun dee Sied sent von ons Vestaunt, ooda von dän Fient, dan es daut nuscht aus Beschuldjungen. Oba wan wie nu aun de aundre Sied Jesus kjanen lieren, Heiljen Jeist, waut ons nenjetrocken es, kjanen lieren, dan opp eemol veliest dee de Hold aun ons. Un wie weeten von 1. Mose 1, woo kjeem dee no Eva? Dee deed daut Wuat vedreien. Dee säd: "Haft Gott werkjlich jesajcht?" Dee leet daut Herr Wuat von Seien un Arten aul ut. De Herr Gott haud jesajcht. Nich Gott. Un dee Froag, haud Gott werkjlich jesajcht? Dee deed daut Wuat de Froag stalen. Es daut werkjlich soo, steit? Un Eva säd, jo, nich äten, nich touchen. Un de Herr haud nich jesajcht, nich touchen. Dee säd bloos nich äten. Un see säd aul nich touchen. See, daut es aul een Bewies von, dee haud nich Erkjantnis von daut Wuat. Dee wist nich, waut dee doa säd. Doawäajen, un de Schlang hia haud, hia kaun ekj dit to Faul brinjen. Un dee brocht dit to Faul met aundasch räden aus waut Gott jerät haud. Dee test de integrity, de Ernstichkjeit von Gott sien Wuat. Daut es waut de Fient testen deed. Dee säd, haft dee werkjlich soo jesajcht? Un ieescht de latste Adam kjeem, no wäm, waut säd dee dan wada? Haft dee werkjlich soo jesajcht? Best du werkjlich Gott sien Sän? Dan säd hee, wan du best, dan doo daut Broot, dän Steen to Broot moaken. Waut repräsentieet de Steen doa? Daut Jesaz. Daut es daut Jesaz to Broot moaken, sajcht hee, wan daut werkjlich soo es. Because wan ons em Jesaz helt, daut brinjt ons dän Doot. Soo, wan ons haud kunt em Jesaz hoolen, dan wia wie fa emma em Doot jebläwen. Un Jesus säd waut? Daut steit jeschräwen. Jesus, de Sän Gottes, wist, waut jeschräwen stunt. Dee wist, waut Gott jesajcht haud. Un dee jinkj no waut? No daut Wuat, waut daut Wuat säd. Dan sajcht hee, de Mensch läft nich von Broot auleen, oba von jieda Wuat. Von jieda Wuat, waut Gott jerät haft, sajcht Jesus. Soo, un Jesus wia 12 Joa, aus de Elren am fruagen, waut hast ons aunjedonen? Waut säd Jesus? Weet jie nich, daut ekj sie about my Father's business? See, dee wia 12 Joa un dee wist, daut ekj sie on the Father's business. Dee wist, daut daut Wuat, waut de Voda jerät haud, daut es waut mie woat derchfieren. Daut es waut mie woat derchhoolen. Un daut hee daut Wuat kjand un daut Wuat nosäd, durf hee nich faulen fa dän Fient. Doawäajen jewant Jesus dän Kjrich, waut wie nich jewennen kjennen, waut gaunz onmäajlich es. Even wan wie noch wudden wellen, daut schauft nich. Wäajen waut nich? Because wie wieren jetrant von Gott, daut wia onmäajlich. Wie wieren jeseparated. Un Jesus wia nich jeseparated. Jesus kunn dän Voda seenen. Dee kunn dän hieren. Un dee haud dän Jeist Gottes aun sikj, un dee jinkj dän Jeist Gottes no. Doawäajen kunn hee daut gaunze Jesaz vollfellen un ons raden, waut wie schuldich wieren. Soo daut dee jinkj no daut Wuat no. Un von waut sent wie nu wada jebuaren? Von daut Wuat. Soo, waut läft nu en die? Daut Wuat. Wäa haft ons nu fähich jemoakt, toom goode Woakjen doonen, toom de Breef sennen? Daut Wuat. Daut Wuat moakt ons fähich. Wan de Fient die beschuldjen deit, dan motst du weeten, waut jeschräwen steit. Wan hee nich weet, waut jeschräwen steit, dan lot hee mie beschuldjen. Dee woat sajen, oh, un dan saj ekj, that's right, dit stemt. En diene ieejne Jedanken, ooda derch Menschen. Äwa twee Wäaj schauft dee emma. Derch waut du selfst denkjst von die, un waut Menschen to un äwa die un von die sajen. Dee twee Dinja woaren die beschuldjen. De Fient schauft hia derch dien ieejnet Vestaunt, wiels dien Vestaunt es Fient jäajen Gott. Dee woat doaderch schaufen, ooda jäajen Menschen, waut sikj loten brucken von dän Fient. Äwa dee twee Wäaj woat hee emma die beschuldjen. Dee woat emma Dinja ver die hoolen. Oh, du sajchst, du best een Christ. Oh, best du nich een Breef? Weetst du goanich, daut de Menschen läsen die? Weetst du goanich, doa hast du doll jekjikjt? Met aul dee kjliene Dinjakjes, waut de Menschen nich aunjeit, woat hee die beschuldjen. Un woo lang woat hee daut doonen? Fa waut woat hee daut doonen? Fa lang emma, fa aule, soo lang aus wie hia sent, woat hee nich fa aule Eewichkjeit, Halleluja. Oba soo lang aus wie hia sent, woat hee daut doonen. Un soo lang aus wie ons loten raufbrinjen, woat hee daut doonen. Dee brukt emma die raufbrinjen, om doa naun to komen. Wan dee die nich kaun raufbrinjen, kaun dee nich aun die naun. Because raufbrinjen meent een läajret Level komen. Läaja komen aus waut Gott die to jeroopen haft. Du kjemst rauf no een läajret Level, dan hieescht du dän. Soo, wan du Gott en de Uagen nenkjikjst, du bliefst doa, waut Gott jesajcht haft, un du jleefst daut Wuat, du deist daut Wuat nich to Froag stalen, dan kaun de Fient die nich unjakjrieen. Dan kaun dee die nich lang jenuach beschuldjen, daut du woascht faulen fa daut. Oba soo froo, daut ekj mie lot läaja stalen aus waut Gott von mie jesajcht haft, daut Wuat. Daut Wuat, von waut ekj wada jebuaren sie. Daut Wuat, waut mie jesajcht haft, wäa ekj sie. Wan ekj doa woa unjakomen, läaja aus waut daut sajcht, dan hab ekj dee mie en de Faul. Dan woat dee mie em Faulen kjrieen. Un soo woat dee die em Faulen kjrieen. Doawäajen es daut soo wichtich, daut du motst weeten, wäa du best. Un daut du een Beschuldja hast, dee vekloagt die rein emma. Dee woat nie nich opphieren, soo lang aus dee hia kaun die vekloagen. Dee Dach kjemt, dee woat motten. Dän sien latsta death sentence kjemt noch. Un daut woa wie ons met freien, wan wie daut woaren hieren. Amen. Oba vondoag beschuldicht dee die. Dee kjemt bloos met Beschuldijungen aun. Soo, un woo kaust du jäajen Beschuldijungen stonen? Krakjt, ekj säd, derch daut Wuat. Oba wan du daut Wuat nich kjanst, woo woascht du jäajen een Vekloaga stonen? Wan wie nich hinjaraun no Gott sien Wuat sent, ons daut nich wichtich un wie stalen daut to froag, woo woascht du jäajen een Vekloaga stonen, waut die Dach un Nacht legally vekloagt? Dee deit nich unlegal. Daut stemt, waut dee sajcht. Daut es soo, waut dee von die sajcht. Dit hieet sikj krakjt soo, nu räd ekj mie jäajenäwa. Ieescht säd ekj, daut wia nich, nu saj ekj, daut es. Wan wie em Fleesch läwen, dan stemt daut. Wan wie em Fleesch läwen, daut es Woarheit, waut dee sajcht. Du best soo kort jekomen. Du woascht et nich moaken. Daut es soo, soo aus du die oppjestalt hast. Daut es soo, waut du doa noch jesajcht hast. Daut es, stemt, waut dee sajcht. Oba wan du nich weetst, wäa du en Jesus best, dan woat dee die to hoolen kjrieen. Du motst du weeten, wäa du en Jesus best, daut du bowa kjemst. Bowa de Atmosphäre von Sind. Daut du kaust aunfangen to harschen äwa Sind. Reema 5:17 sajcht, wie sellen em Läwen rejieren. Sent wie bekaunt met daut? En Jerajchtichkjeit un en Läwen sell wie rejieren. Soo, woo rejia ekj nu, wan ekj mie emma vedaumt feel? Wan ekj mie emma beschuldjen lot? Soona waut sikj lat beschuldjen un vedaumen, woat never rejieren. Du woascht emma opp een Level bliewen. De Fient blift rein emma jlikj met die. Un du motst hecha komen aus waut dee es. Du motst hecha komen aus waut dee es. Because dee kaun nich en de holy realms, en de heilje area kaun dee nich nenn. Un du best doa aul benn. Du best doa aul benn. Soo, wan wie nu wellen weeten, dit es sea interessaunt. Un dit es 1. Mose, en de 4. Varsch. 1. Mose, em 4. Kapitel, en de 3. Varsch. Ekj well mie uk noch lieren räden. Ekj well de ieeschte Jeläajenheit hia waut leichta sennen. Ekj hab soo lang jeprooft. Soo, 1. Mose, 4. Kapitel, de 3. Varsch. Moakt daut Senn? Kjenn jie de Sproak? Genesis 4:3. Soo, un daut sajcht see dit. Dit es sea interessaunt, dit to läsen. Un dit kjenn jie veleicht rein aula. Wan du Christ best, nich Christ best, even dan. Dee Stories sent ons aula vetalt worden. Dit sajcht, un en de Prozess von Tiet, aus de Tiet verbie jinkj, dan kjeem dit un dit passieed, daut Kain brocht een Offering von de Frucht von de Ieed, von the fruit of the ground to the Lord. See, von de Frucht ut de Ieed fa däm Harn brocht hee daut. Varsch 4. Abel brocht uk, un dee deed von de firstborn, von de Ieeschtjebuarne von de Flock von de Häad, un von dee Fat, von de Fattet. And the Herr respected Abel un sien offering, but he did not respect Cain un sien offering. Un Kain wia sea doll un sien Aunjesecht foll. Un waut daut hia meent, de countenance fell, daut es like dän sien Jesecht vetrock gaunz doll, an expression on sien face. Soo doll es dee wort un daut foll. En Varsch 6, so the Lord said to Cain, de Herr säd to Kain, wuarom best du doll? Un wuarom es dien Aunjesecht jefollen? Varsch 7. Dan sajcht hee, dit es sea, sea interessaunt. Dit es waut wie moakjen wellen. If you do well, will you not be accepted, frajcht hee. Wan du goot deist, woascht du nich aunjenomen sennen? Un wan du nich goot deist, Sind licht bie de Däa. Un daut velangt no die, waut du saust äwa daut rejieren, sajcht de Herr to Kain, to Kain. Un Kain kjeem met een Opfa von Frucht, soo aus dee kjeem met something waut siene Henj en de Ieed nenn jedonen hauden. Kain haud de Frucht en de Ieed nenn, dee deed daut Frucht brinjen, waut hee met siene Henj jeseit un jeplokt haud. Siene ieejne Woakjen, sien ieejnet kjeem dee ver däm Harn un opfad dän daut. Un Abel, daut Jäajendeel, dee kjeem met een Laum, met daut Ieeschtjebuarne, wua hee nuscht kunn to doonen, daut et kunn to Welt komen. Daut wia nich ne Sot, waut hee doa nenn jedonen haud, daut haud de Herr jedonen. Dee kjeem met daut Opfa, met daut Laum, want wie weeten, waut Jesus Christus es. Dee kjeem un opfad daut Laum, daut Bloot. Un Kain kjeem met siene ieejne Frucht. Dee kjeem met siene ieejne Woakjen un opfad daut. Un Abel sient wia respected. De Herr respected dän sien Opfa. Un Kain sient wort nich jerespected, wiels et nich Bloot wia. Soo de Dan sajcht hee, wan du woascht goot doonen, woo kaun een Mensch, waut nich mol wadajebuaren es, goot doonen? Hab jie doa mol aun jedocht? De Herr sajcht, if you do well, dan woascht du uk jerespekt woaren. Woo kaun een Mensch, waut nich wadajebuaren es, evil en sien Hoat, soo aus Kain wia, goot doonen fa dän Herrn? Sajcht hee, wiels de Sind licht bie de Däa reed. Un dee well die kjrieen un du saust oba äwa daut rejieren, sajcht hee. Dit säd hee to eene Persoon, waut nich wadajebuaren wia, waut doot aun Gott wia. Un waut daut hia meent, wan du haudst een Sindopfa jebrocht, wan du een Laum jebrocht haudst, dan wurscht du äwa de Sind kjennen rejieren. Dan wurscht du jeaccepted sennen, dan wudd die jerespected woaren. Because daut Bloot, daut Laum stunt fa dän Mensch aun, fa waut? Daut wia een Sindopfa. Fa de Sind, waut doa bie de Däa reed licht un dän Mensch aunjriepen well, dee sull een Sindopfa brinjen, soo daut dee kunn äwa de Sind rejieren. Because wan dee hauden Sindopfa jebrocht, wudd dee doa han äwajekomen, dan wudd dee doa han äwajestaupt, dan wudd dee nich Abel han doot jemoakt, because dee wudd han een Sindopfa jebrocht. Oba nu kjeem dee met siene ieejne Woakjen, met siene ieejne Frucht ver dän Herrn, un daut wia nich aunerkjant, un dee muak Abel doot, wiels dee nich een Sindopfa brocht. Jo, wie seenen, wan wie met een Sindopfa komen no Gott, want daut Laum es Jesus Christus, wan du met daut no däm Herrn kjemst, un du hast nich een aundret Dinkj opptowiesen, diene ieejne Woakjen sent, dee stinkjen ver Gott. Daut sent schwiensche Kodren ver Gott. Wan du daut aunerkjanst un du kjemst met daut Laum, met daut Sindopfa, daut es woo du äwa Sind rejieescht. Daut es woo du frie woascht von Sind. See, wie fokussen vondoag soo sea, ekj well nich sindjen un ekj well fein sennen. Ekj well dan nu daut sennen, waut de Bibel sajcht. Wan dee sajcht, ekj sie een Breef, dan well ekj daut nu sennen. Oba du woascht daut kjeenmol sennen, wan du nich eene Openboarunk hast äwa daut Sindopfa. Daut sajcht, Sind licht aun de Däa. Un daut Sind hia, daut es daut selwje Wuat uk von Sindopfa. Soo daut Sindopfa licht ver de Däa reed. Wan wie daut Wuat aunnämen un daut oppnämen, met daut ver dän Herrn komen, daut es woo wie äwa Sind rejieren woaren. Wan du hia eene Openboarunk ieescht äwa kjrichst, Jesus es Sind bekomen, he who knew no sin. Dee waut von kjeene Sind wist, bekjeem Sind aun miene Städ. Soo to waut? Daut ekj kunn de Jerajchtichkjeit bekomen aun Christus Jesus. To wäm? To Gott. Daut ekj saj nu, see, wan du dit Sindopfa ieescht Revelation äwa hast, un du sitst doa opp eemol, diene Sinden sent utjestrikjt, dee sent betolt, du best vejäft, dan fangst du aun to rejieren äwa de Sind. Dan opp eemol brukst du nich mea, du bloos nenfaulen, even wan de Vekloaga die vekloagt, even wan dee die beschuldicht, even wan dee die gaunze Rieej veschmitt, dan kjemst du daut ieeschte met daut Sindopfa aun. Du häfst daut Sindopfa opp un sajchst, ekj hab nich waut aundret to brinjen. Wan daut ut mie wia, dan wia ekj daut, waut de Beschuldiga to mie säd. Oba wiels ekj een Sindopfa jekjräajen hab, wiels ekj nu hab daut aunjenomen, daut ekj daut jleewen doo, nu kaun ekj äwa de Sind rejieren. Nu lot ekj nich mea Sind mie rauf kjrieen. See, dee woat emma Sind brucken, om ons rauf kjrieen. Because, oh, nu hab ekj dise Sind jedonen, nu hab ekj jane Sind jedonen. Un woascht du dee doonen aus een Heilja? Yes, du woascht. Oba daut es wua daut Sindopfa nenkjemt. Daut es wua du daut bekjanst, Jesus es mien Sindopfa. Waut sajcht hee en Johanes, wan du wäa sikj vesindicht, dan hast du een Vemedla. Dan hast du eena, waut ensteit fa die. Daut, waut meent daut enstonen fa die? Ver een jerajchta Gott komen, heilja Gott, perfekt onen Sind, rein, gaunz vollstendich. Du kjemst nu aus een Sinda ver Gott. Du woascht, soo aus ekj emma wada saj, du woascht plaut han von doot. Fa aule Eewichkjeit doot bliewen. Wan daut es, wua du woascht ver Gott komen. Oba wan du nu een Vemedla hast, du kjemst nu, Jesus es en die nenjetrocken. Un du best en dän nenjetrocken. Du, daut sajcht en Kolossa, du best vestoaken aun Gott. Soo, waut fa een Breef woaren dee nu läsen? Wan ekj dit opp eemol see, wua ekj vestoaken sie. Wan ekj opp eemol see, daut Sindopfa, waut daut fa mie jedonen haft. Wan ekj opp eemol seenen kaun, ekj kaun äwa Sind rejieren, Sind kaun nich mea äwa mie rejieren. Even wan ekj hab waut oajch jedonen. Doano steit daut Laum doa aun fa mie, de Sindopfa. Un dit es waut Menschen foaken wudden moaken jleewen. Nu sajchst du dan, kjenn wie sindjen? Dan woascht du nich mea. Dan woascht du nich mea. Un wan du ieescht nich mea woascht, du sitst doa aun, Jesus es de Sind aul bekomen. Un du best Son-focus enne Städ Sin-focus. Dan woascht du aun, daut du best Gott siene Jerajchtichkjeit. Dan fang ekj aun to sajen, ekj sie Gott siene Jerajchtichkjeit. Wan de Vekloaga aunkjemt un dee sajcht die aules, un dee beschuldicht die met waut nich aules. Dee kaun eenjemol nich mol soo wiet räden, aus waut dee wudd wellen. Soo väl Beschuldijungen kjemt dee met aun. Oba wan du dan kaust dän Breef opphäwen, wäa Gott sajcht, wäa du von die best, wäa du en am best, un du sajchst, ekj sie de Jerajchtichkjeit bekomen en Christus Jesus, dee haft bloos kjeene Huld mea aun die. Because wan du daut nanst, ekj sie Gott siene Jerajchtichkjeit, waut deit daut Wuat? Die heiljen, die sanctifying. Soo, jiedet Mol, wan du sajchst, ekj sie Gott siene Jerajchtichkjeit, woascht du dolla jeheilicht. Un wan du die toopsteist met däm Vekloaga un met däm Beschuldja, dan woascht du sajen, that's right, waut du sajchst. Daut stemt. Ekj weet, ekj woa nich mea. Ekj weet, von waut von de Famielje ekj kom. Ekj weet, waut de Menschen von mie räden. Ekj weet, waut dee aules sajen. Un dan steist du die met däm Fient toop un daut es exactly waut du woascht doonen. But wan du woascht dän Breef soo opphäwen un du sajchst, this is a legal right, this is written about me. Daut steit jeschräwen, daut ekj sie Gott siene Jerajchtichkjeit, dan haft de Fient nich mea eene Huld aun die. Du motst met Mul bekjanen, von Hoaten doo wie jleewen unto what? To righteousness. Un met Mul bekjanen doo wie. Vom Hoaten jleefst du, daut du Gott siene Jerajchtichkjeit best bekomen. Un met Mul bekjanst du daut, daut du daut best bekomen. Un wan wie daut woaren doonen, daut woat ons nich mea kjennen beschuldjen. Wan dee sajcht, jo, du best een opna Breef, de Menschen läsen die. Un daut woat die kjennen sajen, ekj well han, dee sellen mie läsen. Because ekj sie daut foadje Woakj von Jesus. Ekj testify, ekj sie een testimony bekomen. No matter waut Menschen sajen. Wan dee die beschuldjen, waut du aules orrajcht deist, Jesus steit noch emma en fa die. Jesus sajcht noch emma, wäa du best. Jesus haft noch emma daut latste Wuat to sajen. Du hast noch emma nich die to veauntwuaten fa Menschen, daut es noch emma fa Jesus. Un Jesus es de Tweschenhandla, de Vemedla tweschen Gott un Mensch, soo daut wie kjennen jerajcht woaren en Christus Jesus. Soo daut dee Breef, waut doa op es un waut bie aulem jeläst woat, dee läsen daut Evangelium. Dee läsen daut Evangelium, wan du ieescht weetst, daut du de Jerajchtichkjeit bekomen hast. Un dan sajcht daut, de Welt kaun die nich lieden, wiels du nich von dise Welt best. Moak die daut nich soo schwoa met, wan Menschen die nich jlikjen, wan dee die nich lieden kjennen, wan dee aule Sorten sajen, that's okay, that's okay. Du best de Jerajchtichkjeit en Christus bekomen. Meent daut nu, du deist nie nich mea waut orrajcht? Yes, ekj doo waut orrajcht. Oba ekj hab een Vemedla, dän sien Nomen es Jesus. Ekj ran no dän, ekj ran nich no Menschen. Dit beschuldicht de Fient die uk. Du hast Dinja jedonen, waut du nich jewult hast, even foaken. Un dee woat die beschuldjen un sajen, nu best du schuldich aulewäajen. Nu ran trigj un moak aules äwareen met de Menschen. Weet jie daut, wan du daut woascht doonen, du woascht rein emma sest nuscht aus opp dän Wajch sennen met Menschen om Vejäwunk froagen? Wan du nich mootwellich jesindicht hast, wan du nich daut soo jewult hast, Menschen beschuldjen die, du best nich schuldich aun daut. De Fient es schuldich aun daut. De Fient haft daut bat doa jebrocht. De Fient sieekjt no eene Huld, om die rauf to kjrieen. Un daut es wuarom wie ons daut nich jefaulen loten von dän Fient, because dee es nich mea äwa mie, ekj sie äwa dän. Dee kaun nich mea en dien Läwen rejieren. Dee haft vespält en dien Läwen. Un wan du daut kjanen lieescht, wäa du en Christus Jesus best, dan woat dee vespälen, jiedet Mol, soo aus wie verhäa en 2. Korinta hauden, en wäm doo wie sieejen, en jieda Dinkj, sajcht hee. En Christus Jesus. Nich en ons selfst. Daut sent nich wie, dee wie ons fähich jemoakt haben. Daut haft Gott jedonen. Un wan Gott daut sajcht, dan sto ekj mie nu, sie ekj met envestemt en sien Wuat. Du motst envestemt woaren met sien Wuat, soo daut du krakjt daut sajchst, waut sien Wuat sajcht. Because daut sajcht en, aus daut ieeschte Johanes, dee sajcht, wan du daut nich jleefst, waut Gott von sien Sän jesajcht haft, dan moakst du Gott toom Läajna. Soo, wan ekj daut nich jleewen kaun, daut ekj Gott siene Jerajchtichkjeit bekomen sie, un ekj sto daut nich too, dan moak ekj Gott toom Läajna. Wiels wäa sajcht daut, daut du best Gott siene Jerajchtichkjeit bekomen? Du selfst ooda Gott? Gott haft daut jesajcht. Doa wia kjeen Wajch fa dän Mensch em Himmel to komen. Doa wia kjeen Wajch fa die toom rajcht läwen. Doa wia nich soo. Du motst em Jnod nenkomen. Wan du nich en Jnod nenkjemst, du woascht emma proowen un emma fälen. Un doawäajen mott wie aunfangen, Jnod to vestonen. Ekj hab junt daut noch nich soo väl jesajcht, oba ekj saj daut wada, Jnod es de jratste Punkt en de 2026 en mien Läwen bekomen. Wan ekj mea un mea Jnod vestonen hab, dan woa ekj weinja un weinja un weinja, because du hast kjeen Oppwies mea. Du hast kjeen Proof mea. Du hast kjeene Pastor Lessons. Ekj hab kjeene Pastor Lessons fa Menschen. Ekj hab kjeene Teacher Lessons. Ekj bruck mie nich proven. Gott proowt daut met Menschen transforming. Gott proowt sikj selfst. Ekj bruck nich un du bruckst nich. Hia opp met die proven. Dit sent nu aul 7 Joa trigj. Dan wia wie en Taber en de Gym emma aun Sindach toop. Un dan kjemt doa eene enjelsche Fru han. Un dan een Dach vetald dee doa von de lange Stiep Trubbels, waut see doa wia met Famielje un aules. Un see säd emma wada, daut dee Druck aun mie, ekj must mie proven, ekj must mie proven. Un een Dach kjeem daut bat doa, Gott säd, ekj well mie nu proven fa die. Un daut muak mie doa jrod frie. Sie ekj nich 100 Prozent frie emma jewast? Nä. Daut es eene Entscheidunk, emma wada fresch daut jleewen, Gott woat sikj proven. Oba ekj docht opp eemol, daut wia soo een Steen roll von mie auf, dien Läwen brukt sikj nich proven, ekj well mie proven. Ekj well mie proven, de transformation, waut ekj die jäw, daut testimony, waut ekj en die bekom, daut woat sikj proven. Du brukst nich. Un väle von ons wellen sikj aule Dach proven. Du woascht die proven bie diene Breeda, du woascht die proven bie diene Sestren, du woascht die proven bie diene Elren, du woascht die enne Kjoakj proven, du woascht die bie de Oabeit proven, du woascht die bie Maun proven, du woascht die bie diene Fru proven, du woascht die to diene Kjinja proven, daut ekj sie nich soo schlajcht aus waut ekj sie. Kaust krakjt nu opphieren. Krakjt nu, hia opp met die proven. Gott haft daut aul jeprooft. Un daut wia met sien Sän. Ieescht dee sien Sän jeef, toom dän Jeist en ons nenn to trakjen loten, daut es wua Gott sikj proven deed. Daut es wua hee sikj daut proven deed, daut du best jeleeft, du best aunjenomen, du best oppjenomen, du best vejäft fa aule Eewichkjeit. Un wan du en agreement best met daut, dan haft dee Vekloaga vespält aun die. Krakjt soo aus ekj aum Aunfank säd, daut meent nich, dee woat die nich beschuljen. Daut meent nich sest daut. Daut meent, du äwakjemst rein emma. Daut meent, du woascht kjeenmol leeja to stonen komen, wiels du sitst en Christus Jesus en rein aules. Es nich emma jlikj leicht. Sometimes motst du een poa Doag, sometimes noch een Moonat, sometimes noch eene Wäakj, oba du äwakjemst daut. Du äwakjemst, waut de Fient die met vekloagt, waut de Fient die beschuldicht, du äwakjemst. Un foaken hab wie daut soo bejräpen un oppjenomen, like, krakjt soo aus ekj ieescht säd, wie motten de beschuldicht, aus ekj, na, dee haft soo väl Gloowen. Dee wudd daut kjennen, nich? Oba ekj hab dän Gloowen nich, waut dee haft. Weetst du, daut sajcht en Reema, sajcht daut, daut, ekj woa de faulsche Sied, ekj jleew, Reema 13, Reema 12. Reema 12, Varsch 3 sajcht daut: "Nu de Mot vom Gloowen, dee Gott jiedrem eenen toojedeelt haft." Jieda eena haft eene Mot vom Gloowen jekjräajen. Un wan du daut aunnemst un du jleefst Gott sien Wuat, du latst dän Fient nich de Froag stalen, dan sajchst du: "Ekj hab Gloowen, mie fält nich dän Gloowen, waut jana haft. Ekj hab Gloowen. Ekj hab Gloowen." Un daut näakjste sajcht et, Galata 2:20: "Ekj sie met Christus jekjriezicht. Daut sie nich mea ekj, dee doa läft, oba daut es Christus, dee en mie läft. Waut ekj nu oba em Fleesch läw, doa läw ekj em Gloowen. Von däm Sän Gottes, dän Gloowen von dän Sän Gottes, dee mie leeft un sikj selfst fa mie hanjeef." See, dan felt de Vekloaga wada. Ekj hab Gloowen. Nu, du hast nich Leew, sajcht hee. Waut du weetst, daut steit jeschräwen, ekj hab actually Leew uk. Daut sajcht en Reema 5, Varsch 5, sajcht daut: "Derch dän Heiljen Jeist es de Leew aul en mien Hoat nenjegoten." See, wan hee sajcht, du hast kjeene Leew, proow daut, daut steit jeschräwen derch Gott. Du brukst nich die proowen to leewen. Du brukst sajen, daut steit jeschräwen, de Leew es en mie nenjetrocken un nenjegoten. Ekj hab Leew, ekj hab Gloowen, ekj hab Vejäwunk. Ekj sie de Mame, waut Gott sajcht, daut ekj sie. Ekj sie de Voda, waut Gott sajcht. Yes, de Fient woat sajen, you missed the mark. Un ekj saj, daut es wuarom ekj Jesus hab. I missed it all. Wan et nich fa Jesus Jnod wia, I missed it all. Doa wia nuscht jebläwen. But wiels Jesus Christus mien Herr un mien Rada es un sikj selfst fa mie jeef, doawäajen hab ekj aules, un mie jehieet aules. Amen. Halleluja. Soo, wan du west weeten, woo daut loten deit met een fräet Jewessen, daut es de samaritische Fru. De samaritische Fru kjeem de 6. Stund un doa to jane Tiet en Kalenda, daut wia opp Klock 12 Meddach aun de heetste Tiet. Wäajen waut wia doa bloos eene Fru, dit es aul 1000 Mol jeprädicht worden. Daut es de schämd sikj. Doa wia een Hura, doa wia een Ehebräakja. Daut wia somebody, waut see aula beschuldjen deeden. Dee wia et nich wieet to läwen, because fa waut dee jedonen haud. Daut wia de Fru wia. Un Jesus, daut wia nich een Accident, daut Jesus krakjt de 6. Stund bie dän Borm wia, wua de Fru han kjeem. Un aus Jesus de Fru fruach: "Jeff mie Wota." Un Jesus openboat sikj un sajcht: "Wäa es?" Dan fruach de Fru no Wota. Un Jesus sajcht: "Ekj woa die Wota jäwen, daut die nich mea darschten woat." Un Jesus sajcht, dit sajcht hee: "Go saj mol dien Maun." Un dan sajcht de Fru: "Ekj hab kjeenen." Jesus haud ieescht to dee jerät un dee wundad daut, daut een jüdischa Maun, nu noch eene Fru soo aus see wudd räden. Un dee steit ieescht, haud sikj jeintroduced un daut es gaunz kloa, de Fru feeld sikj nich vedaumt, doawäajen bleef dee doa, doawäajen rand dee nich wajch. Un dan sajcht Jesus: "Saj dien Maun." Un de Fru sajcht: "Hab kjeenen." Sajcht hee: "Du sajchst rajcht. Du hast fief jehaut. Nä, waut du nu hast, es nich diena." Un de Jesus säd daut nich met Vedaumnis. Wäajen waut wie daut weeten, daut Jesus de Fru nich vedaumen deed, daut wia, wiels de Fru vejat von waut see deed. Dee leet äare Wotakruck stonen, dee bekjand, daut du best de Profeet, dee bekjand, daut de Messias woat komen. Jesus säd: "Ekj sie dee." Un dan rand de Fru trigj, dee vejat von wäa see es. Dee wia jegonen äwa eene Tiet, waut doa kjeen aundra wia aus see, daut kjeenem bejäajnen wudd. Wiels dit conscience, dit Jewessen, waut dee soo vekloagen deed un beploagen deed. Un dee vejat krakjt doavon un rand trigj no de Staut un dan sajcht see: "Ekj hab dän Rada jefungen." Nu, dee Menschen, wua dee von rand, fa dee Menschen, wua dee sikj fa vestuak, doa rand dee opp eemol han un säd: "Ekj hab dän Rada jefungen." Dit es waut Jesus to die deed. Wan du woascht dien Jewessen wauschen loten un daut Wota drinkjen, waut die heiljen deit, du woascht nich mea die seenen aus een Loser, aus eena, waut to beschuldjen es, eena, waut to vekloagen es. Du woascht die seenen, waut Gott von die sajcht. Un dee Fru bekjeem de ieeschte Evangelist en dee Staut. Un daut sajcht, gaunz Samaria jleewd wäajen waut? Wiels dee jleewden daut Wuat, waut dise Fru, de Hura, dee waut to Schaund jegonen wia, dee waut to bekloagen un to beschuldjen wia, derch daut Wuat, waut dee Fru jesajcht haud, gaunz Samaria jleewd aun Jesus. Un Jesus kunn woo väl Doode bliewen? Sent daut twee? Ekj hab daut hia nu jrod nich jeläst. Dee kunnen bliewen un dee Prädicht, dan sajen see to de Fru waut: "Nu jleew wie nich mea bloos wäajen du ons jesajcht hast. Nu hab wie fa ons selfst utjefungen." Dit es waut een Jewessen deit, waut jewoschen es met Jesus sien Bloot. Dee sach daut opp eemol, ekj sie eene Fru, dee stunt daut too, see wia eene Fru. Un dee stunt daut uk too, daut see een Hura wia. Dee stunt daut uk too, wiels see neem daut opp, waut Jesus von äa säd. Wan du daut nich toosteist, dan kaust du daut nich oppnämen, waut Jesus von die sajcht. Oba wan wie daut nich toojestonen haben, dan hia opp met daut toostonen. Woo mau denkjt daut, emma wada Sinda nanen. Emma wada die loten beschuldjen. Nu hia opp met daut toostonen, daut du een Sinda best. Du wieescht eena. Ieescht du eena wieescht, dan storf Jesus fa die. Wäarent ekj een Sinda wia, wäarent du een Sinda wieescht, dan storf Jesus fa de Sinda. Wua de Sinda nich selfst sikj frie moaken kunn. Daut es wua dee storf, un daut es wua dee ons frie jemoakt haft met sien Bloot. Un dit sajcht en Hebräa 10:19: Doawäajen, Breeda, hat Broowheit, toom en daut Aulaheilichste nengonen bie daut Bloot von Jesus. Dise Broowheit kjemt bloos derch daut Bloot von Jesus. Wan daut nich, dan woascht du no dän Vekloaga un Beschuldja horchen. Derch een nieen läwendja Wajch, waut hee jeconsecrated haft fa ons. Derch de Gardien, daut es sien Fleesch. Un haft een Huagenpriesta äwa daut Hus von Gott. Un lot ons nu nokomen met een woaret Hoat un volle Sechaheit vom Gloowen. Haft ons Hoat besprenkjelt, bespretzt von een beeset Jewessen un onse Kjarpasch jewoschen met reinet Wota. Lot ons fausthoolen daut Bekjantnis von onse Hopninj met Ontwieweln, wiels wäa de promise, dee es tru. Wäa vespruak ons, daut wie heilich wieren? Wäa vespruak die, daut du haudst äwakomen äwa dän Vekloaga? Dee es tru. Dee es tru. Doo daut Wuat nich tofräd stalen. De Fient schauft vondoag sest noch nich soo sea, daut see emma daut selwje oole System waut em Goaden. Haud Gott werkjlich jesajcht? Es daut werkjlich soo? Dee Profezie, waut ekj latst kjrieech, woat daut soo sennen? Na jo, hia sajcht daut soo, oba stemt daut? Ekj mott die eemol bat doa komen, ekj jäw kjeenmol mea bie, daut waut jeschräwen steit, daut stemt. Wan du nich woascht een volla Grunt haben, een foundation opp waut jeschräwen steit, de Fient haft uk something, waut jeschräwen steit, oba daut es nich Gott sien Wuat. Dee haft een legal right, ons to vekloagen. Dee haft een legal right, ons dol to kjrieen, wan wie nich een fausta Grunt haben. Du hast bloos Siech met daut Aunerkjanunk jäwen, daut Gott sien Wuat es woa. Un Gott sien Jeist haft mie Läwen jejäft. Un ekj sie waut? Een opna Breef. Daut aulemaun dee läsen kaun. Amen. Es irjentwua waut een Lichtbulb aunjegonen? Wan es, jeff dän Harn de Ea. Because daut es daut Ziel von daut Evangelium. Daut es daut Ziel von daut Evangelium. Ons weeten to loten, ons vekloagen haben fa aule Eewichkjeit vespält. Un daut wie bowen dän rising. Rise and stand firm en dien Gloowen. Lot dän nich daut latste Wuat sajen. Jesus haft daut latste Wuat jesajcht. Un waut wia daut? It is finished. It is finished. Ekj sie, du best daut Väajewoakj von Jesus. Du best een opna Breef. Du best daut Evangelium. Du best daut Testimony, waut Jesus foadich jemoakt haft. Wiels die haft hee daut eewje Läwen jejäft. Amen. Soo, wie woaren de Breef loten to läsen sennen met een Testimony, waut Gott ons veendat. Amen. Soo, well jie oppstonen, wie woaren noch Gott danken fa dit Evangelium. Jesus, wie danken die, daut du een Vemedla best tweschen Mensch un Gott. Ekj hab junt dit aul ea jesajcht, oba daut es kjeen kloaret Bilt aus de lawyer met dän criminal. Hab jie mol Court jewatcht? Weet jie, woo eene Court aufrant? Daut es krakjt, woo dise Court em Himmel aufrant. Krakjt soo es daut. De criminal, de Jesazesäwaträda sett hia, wua es de lawyer? Dee sett hia. Un de Rechta es von väaren un dee kjant daut Jesaz. Dee weet krakjt, waut legal un waut nich legal es. Dee weet krakjt, woo dee haundlen mott. Un wan dis lawyer nich woat jenuach proof finjen, väalajen kjennen, dan woat dee eene Strof kjrieen, waut jeschräwen steit. Soo, Jesus, du best de criminal, ekj sie de criminal. Un hia sett Jesus, un de Rechta von aule Rechta es noch wada Jesus. Un daut es, wua wie jerecht woaren. Un de lawyer sajcht, ekj hab mien Läwen fa disen criminal jejäft. Daut wia ekj, waut dän opp betolen deed. Ekj became criminal, soo daut disa nich eena brukt sennen. Ekj haud nie nich waut aundasch jedonen, sajcht Jesus. Oba disa es daut schuldich. Oba ekj became de Schult. Ekj became de Sind. Ekj became rein aules, waut dis criminal wia. Nu stalt hee sikj ver ons, soo daut wie kjennen aun am nenstonen. Un nu steit hee ver dän Rechta, ver aule Rechta. Wäm sitt de Rechta nu? Jesus, sest kjeem aus Jesus. Sest kjeem aus Jesus. Un dee heft sienen Homa opp un sajcht: "It is finished. It is finished. Doa steit nuscht jeschräwen jäajen die. Daut es aul aufjewoschen met daut Bloot von Jesus Christus. Ekj finj nuscht", sajcht hee. Du hast een Vemedla. Du hast een Tweschenhandla. Daut es dien lawyer. Daut es Jesus Christus. Daut es, waut hee fa ons jedonen haft. Du wieescht schuldich. Du sust dän Doot betolen met dien Läwen. Weet jie, daut fa aules es, fa aules, aules, aules fodat een Loon. Aules mott een reward haben. De Sind mott een reward haben. Un dee Sind, waut dee fodren deit, es de Doot. De Sind fodat dän Doot. Un doawäajen must Jesus stoawen, dän vollen Pries tolen. Nich mol bloos bladen, nich mol bloos krank sennen, nich mol bloos lieden, nich mol bloos veacht un beschuldicht woaren, oba uk stoawen. Soo daut hee dän Doot de Krauft wajchneem. Soo daut hee ons daut Läwen kunn jäwen derch de Gardien, waut sien Fleesch es, soo aus wie daut läsen en Hebräa. Daut reet entwee, daut wie doa kjennen derchgonen. Un wan wie doa nich danken kjennen, woa wie nie nich kjennen. Because selfstjerajcht, wan wie selfstjerajcht sent, woa wie kjeenmol danken kjennen, wan wie dit nich seenen kjennen. Oba wan wie danken, daut wie daut seenen kjennen, ekj jleew, wie kjennen aule. Amen. Jesus, wie danken die fa dän lawyer, dee du best. Wie danken die fa de Sinden, waut du betolt hast. Nich mol bloos betolt, du bekjeemst dee. Du hungst aum Kjriez fa miene Sind, fa jieda een hia bennen, uk jieda een online. Wan du online best un du feelst die vedaumt un veacht, weetst waut, du kaust nich mol soon grootet doonen, waut nich jeit to betolen. Daut es aul betolt. Jesus haft daut aul betolt. Du brukst bloos en am nenstoppen un hee en die, soo daut du von daut Wuat wadajebuaren woascht, soo daut du kaust daut eewje Läwen haben. Jesus haft de Sindenschult betolt. Un daut deed hee, wiels de Voda leeft de Mensch soo sea, daut hee sienen eensjen Sän jeef. Actually, de Welt, sajcht hee, de gaunze Welt leeft hee soo sea, daut hee sienen eensjen Sän jeef, daut aul dee, dee aun am jleewen, nich brucken veloaren gonen. Wan daut du sajchst veloaren, dan jleew wie emma bloos no de Hal. Hia em Läwen veloaren sennen. Hia em Läwen aum orrajchten Wajch sennen. Hia em Läwen von de Frucht äten, waut wie selfst produzieren. Daut es hia em Läwen aul nich brucken veloaren sennen. Jesus, daut es wieet, die to danken doafäa. Jesus, wie sajen bloos Dankscheen, daut du ons daut Läwen jejäft hast. Wie sajen Dankscheen, daut du ons de Sinden vejäft hast. Un wie danken die fa dän Vekloaga, dee waut de Dach un Nacht ons vekloagt, daut dee es kraftloos jeworden. Un daut wie de Mäajlichkjeit haben, een kloaret Jewessen to haben. Ekj bäd krakjt nu, hast du nich een kloaret Jewessen, lot die daut bloos wauschen met Jesus sien Bloot. Jesus sajcht, vondoag, disen Moment kaun dien Jewessen jewoschen woaren met sien Bloot. Vekloagt dien Jewessen die, vedaumt dien Jewessen die, dan weetst du, Jesus steit met sien Bloot reed un dee sajcht, ekj woa die daut wauschen. Lot die daut wauschen. Un woo doo ekj daut? Em Gloowen met daut Wuat. Daut du nemst daut aun, du sajchst, daut steit jeschräwen, du wauschst mien Jewessen. Un ekj saj, krakjt nu, wausch mien Jewessen met dien Bloot. Saj daut opp ludes, wausch mien Jewessen met dien Bloot. Un wausch mien Kjarpa met dien reinet Wota. Jesus, wie danken die doafäa. Wie nämen daut krakjt nu aun. Wie sajen, so be it. So be it. En Jesus sien Nomen. Jesus, ekj dank die fa ons Healing. Un daut es met dän Heiljen Jeist. Un wan die dän Heiljen Jeist fält, froag doano. Hee sajcht, hee well die dän jieren jäwen. Heilja Jeist, ekj froag fa jieda eenen, wäa emma daut krakjt nu well, ekj froag, pour your spirit out upon all flesh, opp jieda Fleesch, jeet dien Jeist ut. Wiels daut es de Jeist vom Läwen. Jesus, wie danken die fa dän Jeist von Läwen. Ekj declare dän Jeist von Läwen äwa jieda Seel hia bennen, äwa jieda Seel aun jane Sied. Ekj declare dän Jeist von Läwen. De Jeist, waut ons Läwen jeft, waut ons Odem jeft, waut ons vejeft, waut ons Leeften oppjenomen haft. En Jesus sien Nomen. Amen. Halleluja. Fält noch wäm perseenlich to bäden? Komt wellich no väaren. Pastoral Team es hia, dee woaren bäden, Henj oppläajen, ekj woa von hia bowen. Soo, wan irjentwäa well, komt wellich. Un Gott es dee, waut doa jieren jeft un kjeen beschuldicht, sajcht de Bibel. Jieren jeft un kjeen beschuldicht. Soo, wan nich, thank you, Jesus. Siet jestoakjt. Ekj woa dise latste Varsch noch läsen un äwa junt spräakjen. Dit wia mie sea, sea wieetvoll vondoag. Horcht mol, waut daut sajcht. En Jude, en waut Jude? Judas. Judas. Judas en de 20. un 21. Varsch. Dit es, waut ekj junt met loten well, jie sellen no Hus komen met daut. Dit sajcht, Varsch 20, but you, but ye, Jeleewde, but junt selfst opp in your most holy faith, en jun aulaheilichsten Gloowen, bäden en dän Heiljen Jeist. See, em Tongue, daut es em Heiljen Jeist, wan du woascht bäden. Un dan Varsch 21 sajcht, keep yourself in the love of God. Hool die selfst en de Leew von Gott. Wie stonen hia un prachen, Gott, ekj well oppjebut sennen. Gott, ekj well Gloowen haben. De Bibel sajcht, build junt selfst opp in your most holy faith. Met däm Heiljen Jeist bäden. Dan sajcht hee, keep yourself in the love of God. Hool die doabie. Waut es daut? Krakjt daut, waut ekj vondoag jeprädicht hab. Derch jleewen, daut daut Sindopfa es jenuach fa die. And you will do well. Un jie woaren äwa de Sind rejieren. Amen. Halleluja. Shalom, shalom. Jie siet jesäajent. Un doa woat Snack reed jemoakt woaren.